Un o nodweddion barddoniaeth yn Gymraeg sydd wedi apelio at y fi erioed ydy bod yna falle fwy o ddimensiwn cymdeithasol a gwleidyddol gyda ec ag eg fach iddi. A mae hyn yn cysylltu ni a hefo gwreiddiau y traddodiad y sgwennu yn Gymraeg. Hynny yw, mi oedd tra bod ni heddiw yn dal i feddwl bod hi'n bwysig i nodi pethau cymdeithasol, achlysuron cymdeithasol fel pan mae rhywun yn marw, pan mae rhywun yn cael ei geni, pan mae rhywun yn priodi, bod cerdd yn rhywbeth a ddylid i gyflwyno mwyn crisialu rhywbeth ar y meddyliau ni am yr achlysur. Mae hynna'n cysylltu ni hefo gwreiddiau y traddodiad o ganu yn Gymraeg. 15 mlynedd yn ôl, dyna oedd diben beirdd, oedd mwyn canu mawl i'r uchelwyr gan amla, i'r ryfelwyr, ac i moli, i haelioni nhw yn y byd hwn, lle, i dewrder nhw yn y byd hwn ac dymuno da iddyn nhw yn y byd nesaf. Ond dim just canu mawl oedd canu traddodiadol, oedd hefyd elfen o adloniant. Roedd cerddi yn adloniant, a dyn ni'n gweld hynny o hyd yn y ffaith bod gennym ni raglen y radio yma, cystadleuaeth y talwrn, bod dau dîm yn cystadlu efo'i gilydd efo cerddi yn Gymraeg yn adloniant, bod y teithiau barddol sydd yn digwydd yn achlysurol ac ar digwyddiadau a darlleniadau nosweithiol, mae hyn yn adloniant a dal yn ffordd boblogaidd iawn i gymdeithasau gwledig a threfol i ddifyru i hunin dros y gaeau gan amla, ond yn ystod y ha yn ogystal. Mae'r canu, natur y canu traddodiadol yn Gymraeg, wrth gwrs, ydy'r canu caeth, canu sydd yn dilyn rheola ynglyn ag odli a cyfatab, atab cytseiniaid, cyflythrenu di'r gair dwi'n chwilio amdano fo, sydd wedi sefydlu ers, o leia 7-8 mlynedd yn ei ffurf bresennol ac efo'i gwreiddiau mynd nôl i'r cyfnod cyntaf 15 mlynedd yn ôl. Felly mae cyngyneddu canu caeth yn dal yn boblogaidd iawn, yn wir sy'n ei dweud bod o'n falle'n cael pyn bach o ddadeni ar hyn o bryd. Mae'n gyfrwng o'n i'n teimlo rhaid i mi ymdrwytho yno fo mwyn dysgu'r rheola, ac yn wir mae yna rhywfaint o ddylanwad y gynghanedd ar sut byddai'n canu, ond at ei gilydd dewis canu yn y mesur penrydd y byddai i, lle. Mae gen i'r canu caeth, y canu rhydd, fel dyn ni'n galw hi, sef canu mewn midr ag odl, ond heb fod ar gynghanedd, ac heb fod chwaith mor rhydd fel bod o'n troi yn wers rydd. A canu penrydd ydy'r cyfrwng fyswn ni'n ei ddewis fel arfer, mi fyddai yn sgwennu ambell i englyn neu ambell i gywydd i nodi achlysur arbennig. Ac mae'n ddiddorol sut mae canu yn y Gymraeg wedi esblygu dros y canrifoedd, lle. Mae yna un o'n beirdd cyntaf ni'n debyg oedd y bardd Taliesin. Oedd yn ffigwr hanesyddol, oedd yn canu tua diwedd y 16eg ganrif. Ond mae yna hefyd ffigwr chwedlonol Taliesin. Mae'n debyg oedd Taliesin fel bardd wedi creu gymaint o sôn amdano fi hun, oedd yna rhyw fytholeg wedi tyfu o'i gwmpas o wedyn, lle. So yn y naill llaw mae gen ni y cerddi sydd wedi ei priodoli i Taliesin y bardd, a wedyn mae gen ni y myth, y chwedl. Ac yn y myth hwnnw oedd Taliesin wedi cael doethineb a phwerau oedd ni alluogi fo i drawsffurfio ei hun mwyn osgoi marwolaeth. Felly, yn y fersiwn mwyaf poblogaidd o'r chwedl, mwyn osgoi rhywun sydd yn am ei laddo, mae'n troi ei hun yn gyntaf yn sgwarnog mwyn medru redeg yn gynt na nhw, a maen nhw'n troi hun yn filgi.
Ac fel mae'r milgi ar fi'n dal y sgwarnog, mae telesin yn troi hun yn dderyn ac yn hedfan o afal y milgi. Ond maen nhw'n troi hunin yn eryr ac yr eryr yn dod i ddifa y deryn bach wrth y hedfan yr awyr. Felly mae'n plymio i lawr a mewn i afon gan droi hun yn samon. Ond mae'r gelyn yn troi hun yn ddwrgi ac yn erlyn a samon nes iddo neidio allan o'r dŵr a troi hun yn hedyn. Ac felly gath o rhyw fath o weredigaeth. Dwi'n hoff iawn o symboliaeth yr holl beth yma. Mae chwedl telesin yn chwedl sydd wedi cael ei weld fel rhyw fath o rhywbeth sy'n gallu cynrychioli yn profiad ni fel Cymru. Dyn ni wedi gorau trawsffurfio'n hunain. Mae'n canu ni wedi gorau trawsffurfio'i hun a gobeithio wir yn eitha parhau i wneud am flynyddoedd i ddod.